menjemput orang yang bertanggungjawab mengeluarkan produk yang hebat ini, iaitu Nutribee. Macam yang Tuan Azmi cakap tadi, kita tentang pengeluaran produk ini. Tak lain tak bukan adalah pengasas dan juga CEO ORB dan XPG, iaitu yang berbahagia Dato' Ivan Lim. Bagi tepukan sikit. Silakan. Hai, selamat malam everybody. Selamat malam, salam sejahtera to everyone. Okay, audience saya, member saya, and then also thank you so much for Nora, our MC, and thank you so much Azmi, our top leader, also our very veteran leader, which is Dato' Zainal. Okay, umur dia memang 6 tambah 2 dah 8 tahun dah hari ni. Okay, so masa ni waktu PKP pun dia ada dekat luar lagi, so memang not bad lah. Okay, so hari ni I nak cerita sikit lah. Okay, sebab ada orang tadi cakap ragu-ragu nak ambil produk ini ya. Okay, kenapa kita pergi ke Mamak Store? Kenapa kita pergi ke Mamak Store? Okay, kita order roti canai. Pipak dia buat dekat sana, okey, tapi kita tak ragu-ragu dengan dia punya tangan yang ada cincin. I like that example. Kenapa kita tak ragu-ragu dengan dia punya roti canai yang dia buat? Okey, kenapa kita tak tanya, mak, you ada cuci tangan dah tadi? Okey, telur dia masuk tak? kenapa ada cincin kat sana? Okey, kenapa kita tak ragu-ragu makan roti canai, tetapi you ragu-ragu untuk makan makanan suplemen, okey, makanan tambahan yang ada sekarang yang kita bawakan untuk semua orang. Kenapa? Kenapa you kena ragu-ragu? Okey, you tak ragu-ragu makan roti canai dekat luar sana. You tak ragu-ragu makan, okey, benda-benda yang digoreng, okey, tepi jalan, okey, yang abuk, okey, yang abuk masuk punya tebal, you tak nampak punya. Okey, tapi you tak ragu-ragu, okey, untuk pergi beli RM2 lah. Nasi apa tu goreng pisang, okey, kari pak, okey, tetapi semua digoreng, okey, dekat tepi jalan. Okey, so semua orang tak ragu-ragu actually. Betul tak? Okey, tetapi ya dia orang ragu-ragu tak? Okey, dia orang ada menyesal tak when dia orang ada problem punya time, when dia orang berlatar dekat dekat hospital punya time. Dia orang tak blame. Dia orang tak blame anything. Dia orang tak blame selalu I makan roti canai dekat Mamak Store. Selalu I suka makan goreng pisang dekat tepi jalan. Dia orang tak ragu-ragu, dia orang tak blame. Dia orang blame satu saja. Mungkin saya ada makan suplemen tambahan lah. Okey, saya ada makan satu suplemen tambahan yang dekat luar tadi ataupun 2 minggu lalu, okey, yang menyebabkan saya tidur di hospital ini. Okey, tetapi dia orang tak akan, okey, dia akan tak menyalahkan, okey, dia orang yang selalu pergi ke stop dekat tepi jalan untuk beli goreng pisang yang dia orang makan ini dengan, okey, dia orang pergi Mamak makan punya roti canai. So dia orang tak ragu-ragu langsung, dia orang tak blame langsung. Okey, so actually punca dia dekat sana lah. Okey, punca dia dekat sana. Bukan saya cakap, saya pun makan roti canai juga. Okey, saya pun makan dekat Mamak juga. Bukan saya orang jutawan, saya tak makan dekat mana-mana tempat itu. Okey, saya juga salah seorang yang penggemar. Okey, penggemar makan, okey, makanan Mamak. Saya pergi sana, saya tahu Mamak tak cuci tangan. Saya tahu itu minyak Mamak pakai punya, selalu pakai balik. Saya tahu. Okey, saya tahu actually. Tetapi saya order lagi. Okey, saya order juga. Mamak, tolonglah. Okey, bagi kau sikit punya. Kau pun bagi kau sikit punya. Kasih extra punya, itu double layer. Okey, so you tak ragu-ragu untuk apa? Untuk order something that you think that is actually not good for you, but you ragu-ragu. Kalau kawan bawa satu benda yang baik untuk you, untuk kesihatan you, yang boleh menyebabkan you, okay, prevent yourself going to the hospital. Okay, you tak menghargai actually. Okay, so hari ni I nak menceritakan sikit apa produk Nutribee ini ada. Okay, saya hanya nak cerita sikit lah. Okay, sebab dalam active ingredient ni semua puluh ribu. Okay, kita punya active ingredient, satu active ingredient boleh mencecah $12,000 US.
Okey, dalam produk ini. Okey, produk ini boleh membawakan anda sihat. Okey, sihat. Okey, menjana tenaga yang lebih daripada kebiasaan. Okey. So hari ini I nak cerita sikit lah. Dekat dalam sini kita ada lingo berry. Ada orang tahu tak apa itu lingo berry? Okay, so dalam tu ada satu lingo berry. Actually, lingo berry is rich on vitamin C. Kenapa kita perlukan vitamin C dalam badan kita sekarang? Ada orang tahu tak kenapa kita perlukan vitamin C? Hari ni kalau you kena Mr. C kalau you kena Mr. C vitamin C. you tak ada vaksin langsung sekarang. Vaksin pun tak tahu bila nak datang. Okay, vaksin tidak tahu bila nak datang. So, you pergi doktor pun kenapa you kena pergi ke Sungai Buloh? Kenapa you kena pergi hospital? Sebab dia nak quarantine you. Kenapa? Sebab dia tak nak you spread dekat siapa-siapa. Bukan dia nak bagi ubat untuk you. Disebabkan dia panggil you pergi hospital. Bukan. Tak ada ubat langsung. Tak ada ubat langsung. Okay? Actually, you kena tingkatkan vitamin C dekat badan you. Kalau vitamin C you lemah ataupun tidak mencukupi, badan you akan menjadi lagi lemah. Sebab dia punya immune system is not sustain. It's not sustainable. So lingo berry ini rich with the vitamin C. Dia extract, the extraction is actually using different method. Because we extract the vitamin C. Kalau kita tengok punya sintetik punya vitamin C sintetik punya vitamin C mungkin dia akan buat daripada chemical vitamin C which is concentrate. Kadang-kadang bukan semua badan yang boleh makan vitamin C punya. Kadang-kadang you makan vitamin C pun you punya badan tak boleh absorb sebab dia sintetik punya vitamin C. Apa itu sintetik punya vitamin C is benda-benda yang dibuat daripada chemical yang bukan semua badan sesuai boleh menyerap dalam badan you. Tetapi vitamin C yang kita dapat daripada lingo berry yang diekstrakkan itu memang sesuai untuk semua badan. Kenapa kita tak nak tambah vitamin C yang concentration dia datang daripada sintetik? Sebab bukan semua badan boleh terima ataupun boleh absorb menyerap vitamin C ini. Bukan semua badan boleh menyerap vitamin C yang sintetik punya. Sebab dia punya molekul, dia punya structure tak sama. Mungkin I makan vitamin C tetapi I minum vitamin C tiap hari tetapi I punya badan tak boleh menyerap. Disebabkan itu, that's why kita cari something that semua orang boleh menyerap, semua orang boleh sesuai. Semua orang badan, semua orang, sebab you tak tahu you pergi jumpa orang yang you nak recommendkan produk ini, you tak tahu dia punya badan boleh menyerap. You tahu tak? You boleh tahu tak? You bukan Tuhan mah. First thing, you bukan Tuhan. Second thing, you bukan doktor. Betul tak? Third thing is, you mana ada check blood dia. You tak dapat check. Betul tak? So mungkin dia punya badan is tak sesuai untuk ambil sesetengah sintetik punya produk, chemical punya produk. Mungkin dia sebabkan dia ada allergic. Mungkin sebab dia punya badan ada allergen. Kita tak tahu actually. So you tak boleh buat testing also dekat dia. Mana kalau dia ragu-ragu untuk makan makanan yang you bawa, you think dia akan bagi blood you untuk test You bukan profesional mah. Betul tak? Dia tak akan bagi you test. Tetapi benda-benda yang kita bawa untuk kita punya klien ataupun untuk prospek kita, kita tahu benda ini mesti sesuai untuk badan semua. Kalau badan dia tak sesuai untuk sintetik, badan dia mesti sesuai untuk produk yang kita bagi dia. Kenapa produk kita sesuai untuk semua orang? Sebab produk kita vitamin C, kita cakap vitamin C lingo berry itu daripada fruit. Dia extract daripada natural. Di-extract daripada natural, and this is from Finland. This is from Finland. Kalau anda nak dapat tahu, kalau anda nak dapat tahu lagi banyak dia punya information actually ada dalam slide kita. Kita ada letak dalam slide kita macam mana dia pakai patented punya cara untuk mengextract vitamin C itu dari lingo berry. And selepas dia extract dari lingo berry itu, dia tested, letak dalam badan. Dia gerak, dia letak dalam kita punya blood. Dia tengok tak dia absorb dengan semua blood types dia absorbkan. Disebabkan dia absorb, disebabkan dia natural.
dia bukan sintetik. Okay, that's why you makan saja dia akan absorb terus. Dia tak akan pergi buang. Dia tak akan pergi toilet lepas tu terbuang vitamin C tu. Tetapi kalau you minum sintetik punya, dia akan terbuang when you pergi ke toilet. Sebab dia tak boleh serap dalam badan you. Okay, so hari ini I nak cerita sebab I tak nak panjangkan. Okay, kita ada Zoom meeting lagi. Tetapi mungkin saya tidak menjawab dengan tepat. Okay, tadi soalan yang dibagikan tadi sebab I bagi contoh roti canai dengan makanan tambahan ini. Okay, tetapi inilah manusia. Okay, inilah orang. When you dekat hospital punya time, you tak akan blame anything that you makan selalu. Goreng pisang, you makan benda yang tak sihat. Tetapi you akan blame something that you makan benda yang baik. Tetapi mungkin you akan cerita something that I makan ni disebabkan ini I jadi macam ni. Actually bukan. Okay, disebabkan you punya habit suka makan roti canai ataupun suka makan benda-benda yang goreng. Okay, disebabkan itulah you punya darah menjadi sumbat. Okay, so ini yang dia punya penyebab lah. Okay, so kita kalau ada kawan-kawan sesiapa yang dekat sini jumpa kawan-kawan, kalau you bawa produk ini dekat luar, kalau dia tanya you, dia ragu-ragu nak makan produk ini, you boleh cakap dengan dia, produk ini diproses, diproses di tempat yang bukanlah dalam tempat yang tak ada abuk punya tau. Tempat itu dalam clean room, super clean room. Untuk mengambil produk ini sampai dekat warehouse kita dari Finland okay, dia kena letak dalam certain Celsius, suhu yang tertentu. Okay, dia tidak boleh letak macam pas dekat warehouse, tak boleh okay, dia letak dalam setengah suhu yang diperlukan, and then dia tidak boleh simply pakai. Kalau you pakai, you dah tak boleh pakai dah. So benda ini kalau kita ambil daripada dia, kita transfer dari dia punya daripada dia punya warehouse tu pergi ke kita punya mixing room ataupun sieving room, dia kena pakai certain transcript to transfer dia. Okay, baru dia punya aktif tu tak di deoxidizing. Okay, that's why to do this thing it's not easy. You need to do in a very clean room. Okay, control humidity. Humidity dekat room tu pun kena control. Kalau tidak, okay, angin yang dia masuk dekat sachet tu dia akan deoxidize also. Okay, so that's why all the information is so sensitive. Okay, that's why the packing process, okay, the whole packing process, the sieving process, the mixing process, okay, is all controlled. It's all fully controlled and it's being approved by the US FDA. Okay, it's being recognized by US FDA. US FDA pernah turun kita sini setiap tahun. Dia kena turun dekat sini setiap tahun pergi tengok macam mana kita punya pemprosesan. Okay, kalau you tak berani makan benda yang macam ni and then you berani makan roti canai dekat tempat-tempat yang dekat, Cannot say anything. I cannot say anything. Okay, I just say, I just wish you all the best, ini. Okay, I can just wish you all the best, and I can just wish everyone stay healthy. Okay, but again, it's a fact. Okay, you can compare, you can make a comparison. Okay, this thing is highly propagated and is highly being processed. Okay, it's not easy to process this thing. And it's not easy. Okay, because it has to go through so many patented method. Okay, and the method is actually bukan you pergi beli dengan supplier you panggil you packing tak ada. Supplier kena cakap dengan dia macam mana you packing macam mana you handle. The handling is very important because if you wrongly handle, okay, if you wrongly handle this thing, okay, it will degrade. Okay, it will degrade The quality. and also the effectiveness, the efficacy will be run up. Okay, the efficacy will be reduced. Okay, that's why when we transcript this thing and also this one, and there's a good news, because we are looking to adding new product also. Wow. Dengar tuan-tuan puan-puan Yes, semua. we're looking to add one more new product into our package. Okay, this is wholly new. Okay, and this product is actually very powerful. Okay,
already internally we have discussed about this product also. Okay, and the R&D is actually preparing, the method. Okay, because this product is super different because it has to be, transfer all the way into this packing sachet in the control environment. Okay, it's in the control environment, so the temperature has to be controlled. Okay, everything has to be controlled until you pack into the box. Okay, so this product is expected to be out 1st January. Should be 1st January. Okay, and it will be inside the package very soon. Okay, we hopefully, everything, if we can actually get this new ingredient is going to be here in December, end of December. Okay, tapi hopefully, because this one is really good, I cannot actually say anything about this product yet because it's not out yet. Yeah. Okay, so I'll share more technical detail later. I'll share more technical detail about this product later, and then when the product spec is out, when the method is out. In the next session, could be. Promise, okay. yeah. So today we have how many people today? Tadi about 60 over. Okay, so hari ini kita ada question. Okay, ada surprise. Okay, mungkin this is the week that I joined. These 2 weeks that I am a bit free because I ada Zoom dekat international. Okay, so biasanya I ada Zoom dekat international. Macam ni punya time. Okay, Afrika Selatan. Okay, Afrika Selatan, Uganda. Okay, all my team dekat bawah dekat Saudi. Okay, so once again, okay, kenapa kita bagi tricky punya question sebab X-Paging is not a normal MLM system. Okay, it's not a normal MLM business. Kalau anda fail matematik, okay, mungkin anda way saja. Anda jumpa X-Paging punya member, okay, jika itu member ataupun prospek anda yang walk away daripada you itu bermakna dia fail. Dia fail dalam matematik dia. Sebab kenapa orang yang join X-Paging itu matematik dia mesti kena pandai. Okay, kenapa? Sebab kita punya bukan sebarangan MLM sistem yang multi-level system yang kita ada. Sebab hari ini, okay, sistem yang kita ada, kita punya produk attach dengan kita punya platform. Okay, bukan semua orang boleh buat platform, cipta produk, tetapi nak cipta satu platform, okay, tak senang. Tak senang. Kenapa management, kenapa X-Paging perlukan anda pergi download, okay, sebelum anda boleh menregisterkan anda sendiri. Ada orang boleh bagi tahu tak kenapa? Ada orang tak boleh bagi saya tahu kenapa kalau saya nak join, saya nak jual produk saja, saya nak makan NutriBee saja. Kenapa saya nak jadi member? Saya perlukan pergi ke Android, okay, Google Play ataupun iOS untuk download apps ini baru saya boleh dapat makan NutriBee ni. Susah sangat. Susah sangat. Kenapa? Ada orang boleh bagi tahu tak kenapa kita buat macam tu? Kenapa MLM dekat luar sana, okay, kalau saya nak beli satu produk, senang saja. I send satu link, you bayar, I bagi produk itu saja. Lepas tu, next day, itu saja. You tak payah buat anything. Tetapi kenapa kita punya perlukan anda pergi ke Google Play ataupun iOS untuk download, okay, untuk download apps ini sebelum you boleh beli ataupun makan NutriBee ini. Okay, untuk kegunaan sendiri ataupun you nak jual. Kenapa? Mungkin salah saya nak cuba. Okay. Sebab X-Paging adalah satu platform perniagaan yang terkini and futuristik di masa hadapan. Jadi kita harus belajar untuk bagaimana mengetahui lebih dalam tentang X-Paging itu. Yes, betul separuh. Okay, separuh. Okay. Ini something lah. Okay. Hari ini kita ada X-Paging, tetapi kita ada juga NutriBee. Okay, kalau kita punya population dekat platform kita, okay, 300 juta orang. Okay, boleh tak kita cakap 150 juta punya orang ada makan NutriBee ataupun kenal NutriBee?
Kita boleh cakap tak? Boleh. Separuh. Hmm. Okey, separuh saja. I cakap 150 juta punya orang beli NutriBee and makan sebelum ni. Okey, tapi yang penting apa? Yang penting kita punya database is a solid. Okey, kita punya database solid. Kalau hari ni company pergi ke listing, okey, company pergi ke listing IPO, okey, IPO yang kita nak listkan lah, okey, good view yang kita nak sell lah, kita boleh senang-senang cakap dengan orang, database yang kita sekarang store dekat kita punya platform lah, solid. Solid punya. Kalau you list hari ni dengan value 4%, 5% okey, senang-senang exchanging boleh pergi $8, $10. Kenapa? Dia akan berikan, kenapa? Sebab kita punya database is a solid database. A genuine Yes. one. Sebab kenapa? Orang, kita semua orang akan tahu kenapa. Sebab I akan cakap dengan orang, hari ini kalau you nak beli produk ini, bukan senang untuk buat satu form register saja. Tak ada. Okay, you kena pakai kita punya apps. You kena pergi download betul-betul kita punya apps. Robot boleh pergi download tak? Tak boleh. Okay, sebab selepas you download pun you kena pakai masuk you punya everything. You kena masukkan you punya information. So kalau hari ni kita pergi listing kalau you dapat itu share, kalau you dapat belilah. Okay, please beli 0.0001% pun saya akan menjadikan you jutawan. Okay, this is my destination. Okay, this is my destination. Okay, I do not want to list now because it's only worth 40 cents or 50 cents. I want to list when it become $8 per share. Let's go. Okay, Let's do it, guys. I nak you beli 0.0001 share pun you akan jadi jutawan. Sebab kenapa? Dalam itu platform semua solid. Okay, semua solid punya contact. Okay, kita akan strong. Okay, so this is a very good view. This is a very good view. Okay, so it's a matter of time saja. Okay, it's a matter of time to get this database. Okay, the moment that I feel that it worth $8, I will put it up on board, and I'll make sure all our people, all our members, Pioneer One, to be first one to buy the share. Okay, to be the first one enjoy the yacht view. Okay, so I'll make sure this thing, I'll make sure this thing, because we will continue develop the platform. Okay, sebab kenapa Xpaging bukan hanya untuk orang multi level, tetapi Xpaging untuk orang-orang yang kena pakai communication. Okay, orang yang nak pakai communication. Okay, macam for example Zoom. Okay, nak pakai macam call, nak pakai untuk send SMS, secret chat. Okay, akan banyak lagi datang live features. Okay, kita akan strong than Facebook ataupun WhatsApp later. Itu I boleh janji dengan semua orang. Okay, member-member kita. Okay, di dalam talian juga. Okay, I will make sure that when we reach certain stage okay, kita punya power tidak boleh di-imagine lagi. You can't imagine how powerful it is. Okay, sebab kenapa even though hari ni I recruit Uncle Captain Philip okay, mungkin dalam 1-2 bulan dia tak aktif pun tak apa, sebab kenapa dia sudah ada dalam sistem kita. Betul. Okay, sebab tak apa, di dalam sistem kita. Locking is there. Bila-bila dia nak buat balik, bila-bila dia datang balik, dia akan datang balik. Sebab kenapa? Kita ada apps. Dia tak datang as a user pun as a user of NutriBee also pun tak apa. Tapi dia datang buat calling. Pakai calling untuk mak dia. Okay, untuk wife dia. Pakai WhatsApp, pakai Xpaging. Okay, so when WhatsApp start punya time when WhatsApp start punya time dia pun tak tahu. Okay, after 10 years dia punya word. Okay, WhatsApp punya word 19.8 billion. Wow. Okay, 19.8 billion bought over by Facebook, Mark Zuckerberg. Yeah. Okay, $19.8 billion. Okay,
after 10 years. Kita baru saja beberapa bulan. Yes. Okay, and WhatsApp tak pakai pun. Okay, cara kita macam ni. You imagine dulu WhatsApp pun tak pakai. Okay, WhatsApp tak pakai. Cara yang kita pakai sekarang cara yang kita pakai is apa? Semua orang bos Yes. Semua keluar akan mesti panggil orang downloadnya. Betul tak? Tapi WhatsApp dulu macam mana dia start? Dia start sangat-sangat susah sebab dulu internet pun tak ada sangat. Okay, dia start pakai apa? Advertising, tapi advertising pun tak ada sangat. Okay, so they start very slow until about 10 years after baru dia getting popular sikit saja. Itu pun user tak banyak lagi. Tetapi kita punya after, kalau you bagi kita 10 years you tahu tak dia punya powerful? Crazy. We will beat Facebook. Kenapa? Sebab Facebook and WhatsApp pun tak pakai kita punya cara dekat belakang Cara kita yang paling penting dekat Xpaging you nampak punya is cara yang kita mendapatkan orang untuk datang memakai kita punya apps. Itu cara dia. Itu cara dia kita. Itu cara macam mana kita nak cepatkan. Kalau orang kena buat 20 tahun ataupun 15 tahun, kalau Facebook kena buat 19 tahun, WhatsApp kena buat 10 tahun, mungkin kita 3 tahun kita nak mencapai apa-apa yang dia orang capai dalam masa 20 tahun. Disebabkan kita ada orang pergi cakap come lah pakai benda ni, come lah pakai benda ni. Kalau ni tak nak pun boleh pakai mah. Betul tak? Kita hanya nak traffic. We are building traffic. Our mission and vision is to build as much traffic as possible dekat Xpaging. I tak nak banyak orang beli I punya produk actually. Satu hari nanti kalau 1 juta orang beli I kena prepare 1 juta box 1 bulan. Mati saya. Tak boleh. Kalau ada 300 juta I kena prepare 300 juta box Cannot be lah. Don't be kidding me. Don't be kidding. You can't be kidding me. Kalau ada 300 juta orang I tak boleh prepare lagi. Even 1 juta punya orang pun I tak boleh prepare lagi. Sebab kenapa? 1 juta punya orang kalau dia repeat 1 box 1 bulan pun 1 juta. Tak payah cakap orang baru masuk lagi Toki pun tak nak jadi toki lah. Tak ada mata nak tengok lagi Tak ada mata nak tengok pergi lagi tengok. This is the beauty of our business. Yes. We are the business, not self. Yes. Not self-employed. We are businessmen. Everybody here is a businessman. The vision is very big. The vision is very big at here. So terima kasih anda semua yang sudi datang hari ini. Orang-orang baru kita, terima kasih. And I hope that everyone know what we're going to do lah. So, bukan setiap orang boleh menilai apa yang kita cakap. Dia kadang-kadang orang tak dapat menilai. So when dia tak dapat menilai ataupun memproses benda-benda yang kita nak deliver untuk dia tak nampak apa yang dia boleh achieve one day dia tak akan pergi punya. Dekat sini kita bukan my wash or whatever. Kita tak buat macam tu punya. Tak payah pun. Sebab kenapa? We already invest almost $20 billion to build this platform. And the platform itself got so much of thing. Kita belum pergi lagi deep Actually platform kita very complicated. Satu hari nanti you tak tahu you punya itu wallet you punya cash itu datang dari mana datang dari mana-mana pun Satu hari nanti you duduk dekat rumah, ada mak, I buka lagi hari ni I punya cash US dollar ada 10,000. Tapi tak tahu datang daripada mana. You kena tengok report balik wah ini datang daripada sini, ini datang daripada sini, ini datang daripada sini. So banyak sangat benda-benda yang kita belum lagi elaborate to our audience. As of now kita belum lagi pergi ke advertising. Tapi soon dalam masa 1-2 bulan ini banyak orang dekat Malaysia akan tahu Xpaging sebab kita akan buat penyiaran. Kita akan buat siaran dekat TV3 and all the Astro media, and also kita akan buat launching as well. So we are waiting for the new versions to be coming in.
Okay, the new version is very fantastic. Ada a lot of features inside. Okay, and kita ada buat follower. Okay, follower page, and whoever they achieve 100,000 follower dalam page kita. Okay, you boleh create page dekat Xpaging anda akan dapat satu Mercedes free. When you mencapai 100,000 follower dalam page you. Okay, in Xpaging. So you kena create satu page ataupun for profile you ada follow punya. So you boleh panggil kawan-kawan anda untuk follow you. Okay, you boleh panggil kawan-kawan anda follow you. Tetapi ini pun kita akan buat dekat advertising. So mungkin akan banyak orang. Okay, tetapi masa itu when kita banyak orang download, banyak orang tahu Xpaging, mungkin you tak akan jumpa saya lagi. Yes. Bos tak nampak kan? You tak. Tapi you boleh cakap dengan orang, I pernah nampak bos ni lah, ni TV baru keluar punya. I pernah jumpa bos ni sebelum ni. Okay, mungkin bulan lalu I pernah jumpa dia actually. Orang itu pun mesti cakap you tipu saya. Okay, but reality lah, reality. Okay, I cannot see everybody after this. Okay, when it goes to the TV, when it goes popular, 30 billion people. Okay, kalau ada 10%, 300,000 people Malaysia sudah huha. Satu helikopter jatuh pun semua orang sekejap saja dapat WhatsApp. Actually, very fast one. Okay, kalau kita nak meletup sekejap saja, kita tak nak bagi dia meletup dulu sekarang. Sebab kenapa? Kita tengah prepare. Okay, there's a few things that we are prepared in the progress in the preparing. But we want our people to get strong. Okay, because when people go download, they will see, why has to sign up commercial? Saya nak tanya siapa dia akan datang storm. Okay, they will come to our office and storm us how to enroll to become a professional. So when they see Captain Philip, okay, duduk dekat lobby, dia boleh approach dia tak? Boleh. Dia tunggu saja. Dia tunggu saja saya. Masa tu okay, dia sudah Jaga. Ya, dia sudah tarik ikan sama masuk. Okay, so be prepared, everybody. Okay, we are going to be boom to everybody. Okay, we are going to boost to everybody. We got so many plans right now. There's lots of campaign and everything. Okay, and thank you so much for tonight. Hope to see more and more people. But to me, you know, I want to train the small group to see me. Okay, today the 43, 54, 66 people, they get to see me. Okay, they get to see me in the Zoom, whatever. You know, I want to train them to be master. Okay, because these people, when they become a master, or these people when they become pro later, okay, they are the one who handle on behalf of company. Company tak boleh handle. Kalau kita punya advertising sudah keluar, semua orang sudah pergi download lah. You think Rizal boleh handle? You think kita company boleh handle? No. Company punya hotline semua you tak boleh call punya. Yes. Okay. So kita hanya ada leader-leader yang 100 ataupun 200 ataupun 500 orang ni pergi handle semua orang. Wow. Okay. Bagus tu. Yes. That's why kenapa kita tanya soalan-soalan yang tricky hari ni. Yeah. Okay. Kenapa kita tanya soalan-soalan matematik yang susah sangat? Kenapa? Sebab kalau hari ini saya tak tanya you, okay? Kalau hari ini saya tak tanya you, orang lain nanti, okay, selepas 3 bulan nanti, orang akan tanya you. You pula menggagap dekat sana. Okay? So, so why we actually asking this type of tricky question is because we want to get you prepared. Be prepared. Okay? Be prepared for anything worse outside later. Okay? So that you don't need to actually ask boss again. Mana bos hari ini bos tak ada dekat sana. Mana bos hari ini bos tak ada dekat sana. Nak main golf pun tak senang. Yeah. Okay. Masa tu tak ada orang boleh tolong you. Okay. Hanya you saja yang boleh tolong. Sebab kenapa? You yang tahu. Okay. Kenapa? Okay. Kenapa anda perlu ada hadir dalam hari ini. Okay. So thank you so much once again. We are late right now. 11:30. So yeah. Okay, so thank you so much, guys, and I hope next week, you know, you get these things to be, you know, to award people again. Okay. Okay. Right. Thank you. Terima kasih banyak Datuk. Perkongsian yang hebat.